Maoni ndine Jackie nde tipange ka history kansangasanga. Mayi uyu dzina lake ndi Anne Askew. Anne anabadwa chaka cha 1521. Anali mwana wa anthu olemera kwambiri. Bambo ake anali Sir William Askew, ogwira ntchito ku court kwa King Henry VIII. Anthu oti ochita bwino kwambiri, anthu olemekezeka. Anali kwa ana 5 ku nyumba kwawo. Anali ndi chilichonse chomwe amafuna. Pa nthawi imeneyoyo mudzaka zimenezo za anthu olemekezeka kwambiri. Ndi anapezeka kuti anali ndi mkulu wake dzina lake Martha. Abambo ake anamkwatirisa kwa mwamuna wina wake dzina lake Thomas Kime. Anapezeka kuti mkulu wake uja anakhala pa banja ndi Thomas kwa kanthawi, kenako mkulu wake uja anamwalira. Martha uja atamwalira Martha, nthawi imeneyoyo Anne anali ndi zaka 15. Nde abambo ake posafuna kuononga ndalama anapezeka kuti anamtenga Anne kunkakamiza kunena akakwatirani ndi mwamuna wa mkulu wake. Anne samafuna, anali mwana. Komanso Anne anali wanzeru wambiri, amakonda kuwerenga Baibulo. Analipeza Baibulo na amakonda kuwerenga Baibulo. Nde amene anali masiku aja onena kuti panali kugawikana kwa mpingo wa Katolika. Koyamba kunali mpingo wa Katolika wokha, koma mfumuyo King Henry VIII anadomoka mu Katolika muja ndikuyambisa mpingo wake. Mpingo wake nkukhala wa Church of England. Iye nkuzisankha kukhala lidala chifukwa chonena kuti papa wa nthawi imeneyo anakana kunena kuti mfumuyo ipange divorce mkazi wake. Inanena kuti zozo zili against chikatolika. Ndeye pokwiya anadomoka mu church ndikudzipangira mpingo wake Church of England, imene ili Anglican Church. Anglican Church inatuluka mu Church of England. Koma ngakhale anayipanga payokha, inali yofanana kwambiri, pafupifupi chilichonse chinali chofanana ndi Catholic Church, kungosiyana kuti Church of England malola divorce. Ndi anapezeka kuti chifukwa chakugawikana kuja dziko linali ndi mpongwepongwe ku England kuja. Nde anthu ena anayamba kumawerenga kwambiri Bible nkumatanthauzira, koma amapanga bemobisala chifukwa ena amanenedwa kuti unali mulandu ukamayankhula zinthu zosayenera, zosaloledwa pa nthawi imeneyoyo olozitiza m'Baibulo. Panali zinthu zina zoletsedwa, zosaloledwa. Nde anthu amapeza kuti amakakambirana mawu aja mu chibisira kuopa kunena kuti apalamula. Ndi anapeza kuti Anne Askew uja amakhala atakwatira ndi Thomas Kime, anabereka ana awiri, koma samakondwa amuya m'banjamo. Iyeyo amafuna kuti azilalikira, amakonda kuwerenga kwambiri. Nde mene amalimvera iyeyo Baibulo si mmene amamvera anthu akulalikira iyayi. Ndi amafuna kuti iye azikalalikira mene akulimvera. Nde zinali zimenezozo ndi zinali zoletsedwazo. Nde mwamuna wake amamuletsa zimenezozo kuti zimenezozo usiye. Nde ife amachita makani, amathawa nkumakalalikira. Akabwerera ku nyumba kuja mwamuna wake ayesera, iye ucha kumachita bemakani. Nde mwamuna wake anamuthamangisa kuti iwo ndatopa nazo. Nde anangokutengapo ngati mwayi chifukwa ndi ku nyumba kwake komweko samakondako. Ananyamuka kupita ku London. Ku London kuja ndikumakalalikira. Kulalikira kwake akuti amalalikira in plain English, kutanthauza kuti samalalikira amene analili mabaibulo akale omakhala kuti thou, them, thy, them, zochita kukhala zovuta zija zoti olo mchizungu munzo zovuta kuzimvesesa kuti aonena kuti chani. Iye amalalikira, amatanthauzira, amachita translate kuti apapa anena mwakuti. Iwo amafuna kuti adzinena zoti anthu sachita understand, koma iye ndi amanena bwinobwino. Ndio unali mulandu, anammanga. Koma anammanga kanthawi kapang'ono poti anali mwana wa munthu oti asala otchuka ita odziwika ndi boma, anamutulutsa. Anapeza kuti ammangaso fasanasiya. Matakantulutsa amathawa kupitiriza umakalalikira. Ammangaso, anammangaso. Kenako amuna ake anatumiza anthu kuti akammangeso ulendo wina akambweretse ku nyumba, kuti iwe ndikukubweretsa nyumba kukuteteza chifukwa zimene kupangazi uvutikana nazo. Nde iye ucha analemba kalata Anne ucha kwa mfumu kunena kuti ndikupempha kunena kuti mundilole ndichite divorce mwamuna wanga. Nde mfumu inakana. Amatchedwa kuti mzimayi woyamba mu history kupempha divorce. Mfumu inakana. Ndi anapeza kuti wathawaso kwa amuna ake, kubwereraso ku London kumakalalikira. Anammangaso. Anammanga nakhala nthawi ndithu. Ndi anayamba kumfunsa kuti kodi anthu amene umapanga nawo zimenezi, amene umalalikira nawo ndi ndani? Ndiye samaulula mayina. Chifukwa chonena kuti nthawi imeneyo mkazi wa mfumu wa King Henry VIII uja dzina lake Catherine Parr, nayenso amakonda kuwerenga Baibulo. Zikhulupiriro zake zinali zofanana ndi za Anne Askew. Nde anthu amadziwa
koma Catherine amawerenga baibulo lija nkumapemphera mchibisira zimene amakhulupirira. Anthu anali ndi kapempheredwe kawo ndi mawerengedwe awo amene amafuna kuti wina aliyense azitsatira. Ndi anthu awawo anali ndi zikhulupiriro baibulo lomwelo koma kulimva mwa mtundu wina kunali koletsedwa udzipanga zomwe aliyense akunena kuti udzipanga. Ndi amasowa pomugwirira Catherine icha ndi kunali adani amfumu ndi boma amafuna kunena kuti ampangise amphetse mkazi wa mfumu uja. Ndi amasowa pomugwirira ndi amafuna wina wake atazapezera ali ndi milandu ndi adzamutchule Catherine mpaka uja mkazi wa mfumu uja, koma amasowa kuti munthu wake ndani. Ndi anapezeka kuti ane uja anamangidwaso kachitatu kapena kachifolo. Atamangidwa ulendo uno anaona kuti anthu amene amampanga question analoti uyuyu tiyambe kumfunsa kuti anthu ene amene opanga nawo ndani, mwina atchula ndani mkazi wa mfumu. Ndi kunali kumpanikiza, amati akamampanikiza akamamuzunguza amangoyankha mavesi ali pay. Nthawi imeneyo ali ndi zaka 25. Inali chaka cha 1546. Ndi anayesera sanatheke, anachita makani samapasa information iliyonse. Anakamusiya mu Tower of London kumene kunali prison yayikulu kwambiri. Kenako anachita decide kuti uyuyu timpange tocha timuzuze, mwina tikamuzunza tikankhawulitsa aulula. Ndi anamumangirira pa chinthu china chake chotchedwa Chirac. Anamugonekapo kummangirira miyendo mapaziwa nkummangiriraso manjawa maristim. Ndi chinthucho amati akamachiukusa akamachizunguza munthu amene amachichita operative chimakhala ngati chimankoka, china chikunkoka miyendoyo, china chikunkoka kuli mikono, kukhala ngati kuti akunkokerana ngati kufuna kumudula pakati. Ndi amamufunsa kunena kuti utchule mayina, iyo chati palibe dzina lomwe tikuyenera kutchula. Kumamkokabe anamuchita stretch mpaka pamene anagonapo kupeza kuti wakwera mmwamba. Anakomoka anamdzidzimutsa akumpanga stretch mpaka anapezeka kuti anampanga dislocate pafupifupi mafupa onse, ma shoulders, ma hips, ma elbows, pena paliponse mpanga dislocate. Atampanga stretch ma tendons, atampanga stretch, anamuvulaza kwambiri. Kenako kungwetsa munthu amene anapanga ankapukusa chinthuyo anakanika kugona usiku umene wananyamuka ukapempha mfumu kuti chonde sindikufuna ndipangeso zimene zikumpanga munthu wamayi kumupanga nkhanza ngati zimenezo. Ndi mfumu anampanga excuse, koma anthu ena anapitirizabe, anampanga kawiri zimene zikumpanga stretch. By the time amamusiya analolera kuti basi sangayimirireso, ampanga dislocate ifupa lililonse, anamvulaza basi ati anali mululu wopsa. Koma kumabwerabe kumazamfunsa kunena kuti uulule mayina, iyo chamango achulirabe mavesi. Kenako ananena kuti basi uyuyu aphedwe, kupha wake amuotche, amati akampange burn to the stake. Ndi amatenga kumachita kupita anthu okaonelera ukamangirira pena pake nkuyika nkhuni pansipo, kwamangirira ngati pa chipolo chitengo musi munkuyika zizi nkhuni ndi amakoleza nkhunizo. Pena akamveredwa chisoni amapezeka kuti anthu opanga mwambo wophawo amatenga gunpowder nkuyika pa chisalu nkuwamangirira pa khosi ndi gunpowder uja, kuti moto uja ukamayaka ukafika cha pa khosipo gunpowder uja angophulika basi, angophulika akali kuti afa msangasanga. Ndi mene amayasa moto panali munthu amalalikira kwanawo zoti muyankhule mawu anomaliza. Ndi munthu uja akamalalikira ane uja analipiza umavomereza kuti mukulalikira zoona. Koma pena akalapeza kuti wayankhula zake za mutu amadati bodza baibulo silinanene zimenezo, mukulalikira za mutu, kuti olo pa nthawi yoti akumuotcha anali akupanga bezo olalikira. Chifukwa choti anapereka moyo wake, atachita dedicate kuti ineyo moyo wanga ndolalikira. Mpakana anapezeka kuti anaphedwa, anaphedwa choncho chifukwa choti anapanga chisankho chimene chocho cholalikira. Anali munthu olemba, amakonda kulemba, anali poet, anali amalemba zomwe amakhulupirira. Mawu otchuka kwambiri amene anayankhula ndoti I would sooner die than break my faith, kuti kuli bwino ndife kusiyana kunena kuti ndiphwanye chikhulupiriro changa. Imene ndi nkhani ya Anne Askew. Abambo ake anapitiriza kugwira ntchito mu court ya mfumu Henry VIII. Zikomo kwambiri.